Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome again with me, Miss Diska. Selamat datang lagi dengan Miss Diska. For today, we have a science lesson. Untuk hari ini kita ada pelajaran sains ya. Please prepare your science textbook. Tolong disiapkan buku teks sainsnya ya. Oke, and then show to Miss Diska. Lalu ditunjukin ke Miss Diska ya. Okay, very good. Thank you. And then I want you to open your science textbook. Lalu dibuka buku teks sainsnya. Open page 24. Dibuka halaman 24. Okay, I will share the screen of the page 24. Ibu akan share screen berbagi layar halaman 24. Okay? Okay, thank you. Okay, today I am accompanied by my friend and our friend. Hari ini Ibu ditemani oleh teman Ibu dan teman kita semua. Please introduce Naja. Hi, I am Naja. Ya, ini Naja. Naja, how are you? I'm fine, Miss. Thank you. Katanya Naja baik-baik saja. Are you fine too, friends? Apakah kalian baik-baik saja juga? Kata Naja. Oh, that's very nice of you. Baik sekali ya Naja. Sudah menanyakan kabar kita. Oke. Ya, for today, Naja will join us. Untuk hari ini, Naja akan bergabung bersama kita. Can you join us? Yes, Miss. It will be amazing. Ini akan jadi luar biasa ya. Oke, oke. Please sit down neatly. Can you? I will, Miss. I will. Sit down neatly and focus to the discussion. Oh, thank you very much, Naja. You can sit down here. Okay, thank you. Naja juga akan bergabung bersama kita di pembahasan hari ini. Oke? Oke, let's start our discussion. Yuk kita mulai pembahasan kita yuk. Our today's discussion, pembahasan kita hari ini adalah look at the screen, lihat layar, ya. Now pay attention to my instruction. Lalu perhatikan baik-baik instruksi dari Miss Diska ya. I want you to put on your eyes. Pasang matanya yuk. To see the screen or your science textbook. Untuk melihat layar atau buku teksmu. And then put on your ears. Lalu kamu pasang telingamu. Listen to Miss Diska's voice. Dengarkan baik-baik suaranya Miss Diska. Okay, I will read the text. Ibu akan membacakan teksnya and I will translate it for you. Ibu akan mentranslate untuk kalian. Okay, are you ready? Oh, very good. Okay, now listen to me carefully. Dengarkan Miss Diska baik-baik ya. State that plant needs light to grow. Menyatakan bahwa tanaman atau tumbuhan membutuhkan cahaya untuk tumbuh, untuk pertumbuhan. Ika goes to library. Ika pergi ke perpustakaan. She wants to read the book about plant. Dia perempuan ingin membaca buku tentang tumbuhan. What are the important things for plant to grow? Apa sih hal-hal penting bagi tanaman untuk tumbuh? Ika finds a science book. Ika menemukan sebuah buku sains. The important things for plants growth is light. Hal penting untuk pertumbuhan tanaman adalah cahaya. The light comes from the sun.
Cahaya yang dibutuhkan berasal dari matahari. Light is used by plants to cook their food. Cahaya digunakan oleh tanaman untuk memasak makanan mereka. If they do not get light, jika mereka tidak mendapatkan cahaya, plants cannot cook their food. Tumbuhan tidak dapat memasak makanan mereka. So, the plant will be hungry. Jadi tanaman akan menjadi lapar. And then, the leaves will change into yellow. Lalu, daun-daunnya akan berubah menjadi kuning. And the plant will be wilted. Lalu tanamannya akan menjadi layu and will be died, dan akan mati. Oke, jadi pembahasan hari ini adalah bahwa tanaman membutuhkan cahaya untuk tumbuh. Cahayanya berasal dari matahari dan disebut sebagai cahaya matahari. Oke, and then the light is used by plants to cook their food. Cahaya matahari ini digunakan oleh tanaman untuk memasak makanan mereka. They cook their food in their leaves. Mereka memasak makanan mereka di daun. And the process is called as a photosynthesis. Dan prosesnya disebut sebagai fotosintesis. If they do not get light, kalau mereka nggak mendapatkan cahaya, plants cannot cook their food. Tumbuh-tumbuhan nggak bisa masak makanan mereka. So the plant will be hungry. Tanamannya akan jadi lapar dan lama-lama daunnya berubah menjadi kuning, lalu layu dan akan mati. Okay? I know you understood. I know you understand about the discussion. Ibu yakin kamu paham atas pembahasan ini. Okay? Let's go to another slide. Yuk kita ke slide berikutnya yuk. In this slide, di slide ini, I have a video. Ibu punya video. We will watch the video. Kita akan menonton video ini. And you can also see the video, the link of the video. Kamu juga bisa lihat link dari video ini. The link address, alamat dari linknya, and we will watch the video. Yuk, kita akan menonton yuk. Okay, let's go yuk. Camera rolls. Sorry. Okay, let's watch. The needs of a plant. Come here. For a plant to stay alive, it needs 5 things I would not lie. It needs water so it can grow. And it needs soil just like so. Plants need space, they can't be tight. The sun helps plants by giving light. Don't forget to give plants air. Repeat the needs if you dare. Need 1 water, need 2 soil, need 3 space, need 4 light, need 5 air. A plant. Okay, that's a plant needs. Okay, very good. Let's discuss it. Yuk kita bahas yuk. Okay. We has watched the video. Kita sudah menonton videonya. And from the video we can conclude. Dari video tadi kita dapat menyimpulkan bahwa there are 5 things that plant needs. Ya, jadi ada 5
5 hal yang dibutuhkan oleh tanaman. Yang pertama apa tadi? The first is very good. The plant needs water. Ya, tanaman butuh air. And the second, yang kedua, plant needs soil. Ya, tanaman butuh tanah atau penyubur, fertilizer. Ya. Oke. And the third, yang ketiga, plant needs very good, needs space, butuh ruang. Oke. And then the fourth, yang keempat, yes, plant needs sunlight. Very good. We have discussed about it in the last discussion. Kita sudah membahasnya ya di pembahasan sebelumnya ya. Oke. And the last one, yang terakhir, plants needs very good. Plants need air. Tanaman butuh udara. Very good, dear. You watch the video and stay focused. Kamu nonton video dan tetap fokus ya. So you can conclude the video. Jadi kamu bisa menyimpulkan isi videonya. Good, dear. Very good. Okay, let's go to the next slide. Yuk kita ke slide berikutnya ya. Thank you. Oke, di slide berikutnya kita juga akan membahas tentang plant needs water to grow. Bahwa tanaman butuh air juga untuk tumbuh ya. Oke, I want you to stay focused. Ibu mau kalian tetap fokus. Look at the screen or your textbook. Lihat bukunya atau screen layar yang ibu bagikan. And listen to Miss Deska sound carefully. Lalu dengarkan suara Miss Deska dengan seksama ya. Oke, I will read it for you. Ibu akan membacakan untuk kalian and I will translate it for you. Dan ibu akan menerjemahkan untuk kalian. Oke? Oke, very good. Let's go. Yuk. State that plant needs water to grow. Menyatakan bahwa tumbuhan membutuhkan air untuk tumbuh. My name is Andy. This one is Andy. Nama saya adalah Andy. Every morning, I help my mom to water the plants. Setiap pagi, saya membantu ibu saya untuk menyiram tumbuhan atau tanaman. My plants grow healthily. Tumbuhan saya tumbuh dengan sehatnya. On holiday, di hari libur, we go to our grandmother's house. Hari libur kami pergi ke rumah nenek. When we come back home, ketika kami pulang kembali ke rumah, some of plants were wilted. Beberapa dari tumbuhan layu. Mom said that because the plants get less water. Ibu berkata bahwa itu karena tumbuhannya kekurangan air. Plants need water like our body needs water. Tumbuhan juga membutuhkan air seperti tubuh kita membutuhkan air. If they lack of water, jika mereka kekurangan air, they will wilted. Mereka akan layu and will be died. Dan akan mati. I take some water quickly. Saya ambil air segera and water the plant. Dan menyirami tanaman. The next day, hari berikutnya, my plants grow back. Tumbuhanku atau tanamanku kembali tumbuh. So from this reading, dari bacaan ini, we know that plant needs water to grow. Bahwa tanaman atau tumbuhan membutuhkan air untuk tumbuh. As we can see in the video, seperti yang sudah bisa kita lihat di video. And if they lack of water, jika mereka kekurangan air,
they will wilted, mereka akan layu, and will be died. Okay? Okay. And you have to remember some words. Kamu juga harus mengingat beberapa kata ya, as key words, sebagai kata-kata kunci. Okay? You have to remember plant, tumbuhan, need, kata butuh, water and sunlight, air dan cahaya matahari, grow, tumbuh. Ya. Ada lagi kata yang harus diingat adalah wilted, layu, died, mati. Okay? Okay, very good, dear. I know you will say that. Ibu tahu kalian akan mengatakan itu. Okay? This is interesting discussion to discuss ya. Ya, ini adalah pembahasan yang menarik untuk dibahas ya. Okay, very good, dear. I give you love sign again. Ibu kasih tanda cinta lagi. Because you are so amazing. Karena kalian sangat luar biasa. Okay, very good, dear. Amazing. Okay, this is the end of our discussion. Ini adalah akhir dari pembahasan kita. Okay, and say goodbye to Najah too. Say bye, Najah. Bye, friend. Bye. See you again. Katanya, sampai berjumpa lagi. Okay, okay. Thank you for amazing time. Terima kasih untuk waktunya yang luar biasa. We end our discussion. Kita tutup pembahasan kita by saying hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And give me your love sign. Thank you. And give me your heart. Kasih hatinya untuk Miss Siska.